Cov no tab tom quay vlog na. Mus qhov no tod mus xauj tus no, ua ib zaj ntoo nplhaib seb. Kuv quay bình thường xwb kuv tsis yog fab trực tiếp. Mus hnav dej luaj, hnav kiag tej ko xwb mas. Yog los, ua ib zaj tes taw ntaj tua tsov seb. Tab tom quay, tab tom quay. Tus no nyob kiag hauv maiv mas yeej dawb paug, dawb mom nyoos cuag qe tev xwb, pom hlo mas yeej xav puag kiag xwb sawv daws na. Tus muam no xyov nws muaj tus hlub tau tab sis mas tsis paub li, xyov yog tsis tau muaj tus hlub no sawv daws na. Koj tseem haus dab tsi os? Haus dej los? Cov ko peb Hmoob hu yam? Sim ua txuj hais ib lub npe kuv raws li koj xav saib yuav hu li cas. Hais npwg thiab mas. Txiv tsi los? Txiv pheej kab no los? Txiv qab zib no. Zoo heev li. Haus puas qab thiab? Nws iab los nws qaub ne? Qab zib no. Zoo heev li. Tus tias ntoo lub mom txhob nkaus tuam leej kuab tiag tiag na. Ces koj mus peb nyob no xwb na. Tid twb muaj, hab yog lub hov twb kuaj tau nkawg no. Kuv ncig ib zaug deb ho kuv mam los ti ti koj mas, koj muab koj nqa xov tooj peb hu rau koj na. Koj ib leeg koj nce koj mus saud xwb. Tsis tas khi li, koj ib leeg koj ib pliag mus txhom koj mam li ua koj. Koj ua tsuas yog ruaj txhob poob xwb mas. Peb piav kom meej meej rau mus seb koj ua cas, koj hais rau koj xav ua cas peb hais pom qab thiab kev hu no. Ib mas hais tias koj tsuas yuav tib keem qhov kuv tias koj cia poob thav saum ntuj los txawb kiag, ces koj saib saib no ces koj cia dhia kiag los los tib caws qia los los ua cas. Tawm plaws ces ntsia ntsia ces dhia los xwb ka, tib caws qia mus hauv xwb ka. Ua hov tsis tau mas, ces koj mus saud peb kuaj kiag koj los nram no na. Peb kuaj ntawm cov no xwb. Tus no đóng vai trong Ntxoov Yias. Tsheej os, tsheej os. Ib pliag mus txog saud koj mam li kho, koj mam kho koj mam tseem tseem. Koj hle nqa mus txog pem koj mam ua koj. Tsis nws ib leeg xwb. Saud deb saud laj. Hnav koj mus mas, hnav koj mus, koj nqa maiv ib pliag hu tau koj. Mam mus. Koj mus txog saud es koj mus muab tus kawg coj ham os. Koj muab tus kawg ham ib pliag koj ua tag koj mam nqa los koj mam muab coj tsa. Koj kwv mus roj nws hiav hiav ne, koj mus txog saud rau koj tias ok lawm no ces peb cia tso maiv tuaj xwb na.